My people, una well done. Make una listen to the parable wey I get for una today. Make una balance, carry chair, sit down, relax. Make I dey knack una one by one. The first parable wey I hold for hand here talk say, if to say plenty bia bia dey determine who wise, goat for be professor. I go do am later, na im make fowl no fit fly like other birds. If bird sit down for tree for long time, na there stone go dey meet am. Another parable wey I hold for hand here dey talk say, even though eyebrow small, e still senior bia bia. As we dey continue, the next one wey I go carry knack una be say, cow wey get running stomach still better pass goat. As we dey forge ahead, the next one wey I say make una use hold una body be say, if giver no dey careful, beggar go first am build house. Money wey person dash you, dem no dey count am for the giver present. Firewood wey dem dey use for rainy season, na for dry season dem dey gather am. Make una also know say customer dey always right, no be for police station. Craze no hard to form, na the trekking be the wahala. Na tree wey get fruit na im people dey throw stone. Dem dey clap for you no mean say dem like you. Last last, na that same clap na im kill mosquito. Pikin wey im mama dey sell charcoal no dey wear white. Na where person hand reach e dey hang cloth. Person wey dey purge no dey select toilet. Fish wey never enter pot no know say water go betray am. No be to name am Solomon, if pikin go wise, e go wise. You no fit use eye sabi soup wey sweet until you taste am. School bell wey sound like noise for assembly go sound like music for closing hour. And the last one wey I carry for hand here na say, widow wey get big nyash, elders no dey waste time to bury her husband. That na all wey I get for una for today. Make una follow my page for more of this pidgin proverb. Una well done o.